Roztomili wyrządzę wam dziś o knoblochu. Knobloch to jest czosnek, jak ktoś nie wie. A knobloch to jest przeogromnie dobro wiec na odporność, jak kiedy mocny, na rymę, na krzypoty. To jest naturalny antybiotyk. Bo wiecie, leki z apteki są coraz droższe. Antybiotyki nie są moc fajne na strzewa. Tuż co miasto nich używać. Styknie się podziwać za okno do ogródki, a na miedzę. Styknie wykopać albo utargać jakąś zielinę, jak człowiek jest mocny. Knobloch to jest zielina. Polacy na nią prawią czosnek. Tu stalocy knobloch, no to jest z niemieckiego. W tej naszej cieszyńskiej rzeczy jest kupa słów z niemieckiego, bo tutaj chodzili roztomańci kupcy, wojocy, no a przynoszali te słowa. Kiejsi hańdowni każda gaździno go miała w ogródce, ten knobloch, bo wiedziała, że jak przyjdzie jesień, a zima, to będzie trzeba go ze szpajski wysmyczyć, wyciągnąć. Wieszało się go w stodole, na strychu, albo baj w kumorze, we szpajsce, bo wydzierżał długo, ale musiał mieć luft. Nie śmiał wisieć tam, kaj nie ma cugu. Musiało tam kapkę fukać. Knobloch się przy do gór w ten czas, jak kogo boli w karku, albo kogoś w karku zaszkrobie, albo zacznie kichać. A jako się ten knobloch używa? Jak macie rymę, a zaczynacie kichać, to już trzeba się zacząć leczyć, co by nie przyszło coś gorszego. Trzeba wyciągnąć szmolec albo masło, obrać knobloch, spłuczyć 2-3 ząbki nożem, albo takim do ściskania knoblocha, to są takie ocelowe maszynki, a potem ten knobloch trzeba wymieszać z tym szmolcem. Potem się marze tym chleb, a idzie to popijać czerwonym borszczem. Ba i takim z pruszku. No, ja wiem, że z pruszku to nie ma dobre, ale jak już komuś się nie chce tego borszczu ważyć, to może se z pruszku, ale borszcz idzie lekko uważić z zakwaszonych buraków, to bym też urzekłbym o tym wyrządzał, jako się to robi. Knobloch szczypie w gębie, ale wyganią bakterie a wirusy, a kto miał zatkany nos, to się mu będzie lepszy dychać. Jak was boli w karku, to styknie obrać jeden ząbek, a cyckać go oto 20 minut. Knobloch siedowo a i do jodła. Baj jak smażycie mięso z babucia, to dobrze je wciepać porę ząbków knoblocha, albo jak ważycie baj polywkę z owięziego mięsa, taki knobloch jak się upiecze albo uważy, szmakuje lepszy jako surowy, choć już mimo te tych wiecy, co liczą. Już te najlepsze wieca to się wypieką, a wyważą. Knobloch jest dobry a i na serce, bo obniża ciśnienie krwie, a czyści żyły, pucuje żyły, co by ta krew lepszy płynęła. Dycki jak jecie coś z mięsa, wurszt albo baj leberka, to se obiercie 2-3 ząbki knoblocha, a przegryzejcie. Moja starka prawili, że jak boli w uchu, to trzeba se styrczyć jeden ząbek knoblocha na porę minut do tego ucha. Jak wam je źle, są żeście przeżrani, albo w strzewach mocie chroboki, to knobloch zaś się przydo, bo będzie się wam lepszy trowić, a chrobok zdechnie. Na jesień, a na zimę dobrze mieć syrop na grypę. Jako się robi taki syrop na grypę? Trzeba naryktować 2-3 ząbki knoblocha, 3 cytruny, 6 łyżek miodu od pszczeloża, a szklankę wody. Knobloch trzeba spłuczyć, cytruny też, co by wypuczyć z nich sok, a mieszamy to wszystko z miodem. Fur dolewamy wody, a jak się to wszystko wymiesza, to trzeba to postawić tam, kany nie ma światła, baj do szpajski na 24 godziny. Potem to wlewamy do ćmawej flaszki, a taki syrop się przyda, jak dosik zacznie kichać albo harczeć. A jak wam smerdzi z gęby, a potrzebujecie zajechać kańsik do urzędu, jak wam smerdzi ten knobloch, to se po tym knoblochu przegryźcie zielonego pietruzieli. Starzy ludzie prawili, że to pomogło. A jeszcze wam rzeknę, bo się mi wspomniało, że jak macie rymę, to jest dobre
se pokrążać cebulę na talerz, ja, ale je dobre, a i zrobić, wyciść ten knobloch, parę ząbków, wziąć kąsek szmaty albo sznuptychle, a dać do postrzodka, zrobić taki cumel, tak to zawiązać porwoskiem albo jakąś gumką, a normalnie se to co jakiś czas woniać. To przeogromnie dobrze odetko nos, będzie się wam lepszy dychać. Rostomili, dziękuję, żeście mnie posłuchali. Tu jeszcze macie takie dwa obrazki po obu stronach mojej głowy. Jeden obrazek to je pytka, co byście subskrybowali mój kanał, a drugi obrazek to je taki film, co można będziecie mieli radzi. Się wam spodoba. Dziękuję pięknie, a bycie zdrowi.